Беҙҙең өйҙөң йәме. Мостай Кәрим. 3-нсө бүлек. Аҡты ла китте бер башмаҡ. Мин әсәйҙең аяҡ тауыштарын ишетәм. Ул әкрен генә баҫып, өйҙән сығып китте. Ә мин барыбер ишетәм дә, күҙҙәремде асам. Өй яҡты. Һеңлем әле уянмаған. Ул үҙе йоҡлай, үҙе көлә. Уның ҡуңыр сәсе маңлайына килеп төшкән. Мин тороп ултырам. Өләсәйем дә өйҙә күренмәй. Ә башмаҡтар күренә. Улар дүртәүләшеп һандыҡ өҫтөндә торалар. Мин һеңлемде уятам. Оксана, ана ҡояш та сыҡҡан, тор инде. Ә ул һаман уянмай. Йоҙроғо менән танау осон ыуып ала. Мин һеңлемдең ҡолағына уҡ эйелеп бышылдап ҡына әйтәм. Оксана, әнә башмаҡтар көтөп тора. Уян инде, уян. Һеңлем ҙур күҙҙәрен асып ебәрә лә һикереп тора. Беҙ икебеҙ ҙә йәһәт кенә ишек янына барып биттәребеҙҙе йыуабыҙ. Беҙҙең йыуына торған еребеҙ шунда. Өләсәй һөт күнәген күтәреп килеп инә. Бына, йылы һөт эсеп алығыҙ, балалар, ти өләсәй. Ул икебеҙгә лә күбекләнеп торған һөт һалып бирә. Һөттө эсеп алғас та, беҙ башмаҡтарҙы кейергә тотонабыҙ. Өләсәй тиҙ генә Оксананың сәсен тарап, теге ҡыҙыл таҫманы тағып ҡуя. Оксананың хәҙер башмағында ла, сәсендә лә ҡыҙыл суғы булды. Ниндәй уңған балалар былар? Ҡояш менән бергә тороп ултырғандар, ти әсәй ингәс. Барығыҙ, хәҙер сәйгә тиклем урамда уйнағыҙ. Байрамға барғанда яңы күлдәктәр ҙә кейҙерермен. Урамда бөтә кеше беҙҙең башмаҡтарға ҡарай. Үҙебеҙ ҙә ҡарайбыҙ. Ҡояш та ҡарай. Ул ҡарамаһа, башмаҡтарҙың өҫтәре ялтырап тормаҫ ине бит. Беҙ иң элек Мансур бабайҙарға индек. Фәрхинисә әбей, кәштәләге төйөнсөктө сисеп, беҙҙең икебеҙгә лә берәр ус сәтләүек бирҙе. Йылы тәнегеҙҙә туҙһын инде. Башмаҡтарығыҙ бигерәк матур икән, ти ул. Үҙенең күҙҙәре күрмәй, ә үҙе беҙҙең башмаҡтарҙың матурлығын белә. Әллә әбейгә Мансур бабай һөйләнеме икән? Ай йондоҙҙарға һөйләгән кеүек. Өләсәй килтерҙе, суҡтары ла бар, әбей. Ҡыҙыл, ти Оксана. Ҡана әле, ҡыҙым, тип әбей Оксананың аяғын һәрмәп ҡарай. Үҙе һаман маҡтай. Бигерәк йомшаҡ та икән үҙҙәре. Бармаҡтарым рәхәтләнеп китте. Рәхмәт төшһөн инде өләсәйегеҙгә, тип ҡуя Фәрхинисә әбей. Мансур бабайҙарҙан сығып, Мараттарға киттек. Беҙ етәкләшеп атлап ҡына барабыҙ. Йүгермәйбеҙ. Үҙебеҙҙең шау ғына түбән ҡарағыбыҙ килеп тора. Марат келәттәре янында бүкән өҫтөндә ағас юнып ултыра. Ул ҡылыс яһай ҙа ҡылыс яһай. Үҙе танауын йыйырып беҙгә ҡарап тора. Әлләлә! Берәүҙәр яңы башмаҡ кейеп алғанмы ни? Кейгән шул. Кейһә, иҫ китәме әллә? Мин итек яратам, тигән булып, ул бысағы менән итек ҡуңысына һуғып ала. Үҙе тағы ла беҙҙең башмаҡтарға ҡарай. Оксана аяғын күтәреп, башмаҡ табанын Маратҡа күрһәтә. Ана, яҙыуы ла бар, ти. Мараттың иҫе лә китмәгән була. Мин салбар кеҫәһенән алып, Маратҡа үҙемдең ус менән бер ус сәтләүек бирәм. Рәхмәт, ти миңә Марат. Башмаҡ ҡотлағандарҙыр инде, беләм. Суҡтары матур ғына, һиңә лә ҡылыс яһармын. Әллә ниндәйерәк шул Марат. Үҙе вожатый, үҙе эре, үҙе барыбер дуҫ. Мараттарҙың өй ишеге асылды ла, унан йылт итеп Фәһимә килеп сыҡты. Ул беҙгә табан йүгерә. Үҙенең һары сәсе, тай ялы кеүек, елбер-елбер итеп китә. Өҫтөндәге сәскәле-сәскәле яңы күлдәге күҙ яуын алып тора. Фәһимә килеп еткәс, Оксананан һорай. Матурмы минең күлдәгем? Оксана уның сәскәле күлдәген тотоп ала. Эй, матур, ти, ә үҙе түбән ҡарай. Фәһимә әйләнеп-әйләнеп күлдәген маҡтатҡанда, Оксананың башмаҡтарын күреп ҡала. Ой, ниндәй башмаҡтар кейгән? Йә, йөлөп ҡала әле. Киләһе йыл миңә лә шундайҙарҙы алырҙар әле. Суҡталы ла, суҡталы. Әйҙәгеҙ, һыу буйына балабыҙ. Марат өндәшмәй генә бысағы менән ҡылысын бүрәнә ярығына килтереп ҡыҫтыра. Унан һуң күлдәгендәге йоношҡаларҙы ҡағып ташлай. Әйҙәгеҙ, тип беҙҙе урамға алып сыға. Беҙ һыу буйына төшкәндә, арттан Фәрит менән Заман да килеп етә.
Без бәрәмәстәр бешердек, Оксана. Тәмлене, 2 икмәк тә һалдык, ти Заман. Үҙе эйелеп, һеңлемдең башмаҡ суғын тотоп алырға итә. Уны Фәһимә саҡ ҡына төртөп ебәрә. Өҙәһең бит инде, Заман. Заман асыуланмай. Ул Сәғит Ильясы кеүек ебегән малай түгел. Ә беҙҙең һыуҙы күргәнегеҙ бармы һуң? Юҡтыр шул. Ана, ул Фәриттәр йортонан аяҡ осона ағып килә лә туғай янына табан боролоп китә. Беҙгә табан түгел, беҙҙең аяҡ осонда ҡыр яғы ғына. Һыуҙың исеме Көмөшлө. Йәй көнө беҙ унда һыу кереп йөрөйбөҙ. Ә һыуы һалҡын уның. Таш ырғытһаң, теге ситенә еткереп тә булмай. Бына ниндәй киң ул. Беҙҙең Көмөшлө бер үҙе генә аға ла бик алыҫ бер еркәйҙә Ағиҙелгә барып ҡушыла. Унан икәү булалар. Ә Мансур бабай әйтә, Көмөшлөнөң һыуы диңгеҙгә барып етә, ти. Етәлер ҙә шул, шау ғына ағып торғас. Үҫкәс, һеңлем менән беҙ ҙә диңгеҙгә, балаҡсы бабай алтын балыҡ тотҡан ергә барып етербеҙ әле. Бына ошо инде беҙҙең Көмөшлө тигән һыу. Беҙ уны көмөш кенә тип тә йөрөтәбеҙ. Башта беҙ яр буйындағы еүеш ҡомлоҡта эҙҙәр яһап йөрөнөк. Иң матуры яңы башмаҡтарҙың эҙе инде. Оксана менән минең эҙ. Шунан һуң, нисә ҡалас ашармын тип, ҡыйпылсыҡ таштарҙы һыу өҫтөнән һикертеп ырғытып уйнаныҡ. Һыу өҫтөндә таш нисә ҡат һикереп китһә, шул тиклем ҡалас ашаған булаһың. Иң күп ҡалас ашағаны Марат менән Фәрит булды. Оксана менән Фәһимә берҙе лә ашамағайны ла. Мин Оксана өсөн, Марат Фәһимә өсөн икешәрҙе ҡыйпылдырып бирҙек. Заман ҡомда тирмән тартып ҡына ултырҙы. Беҙ 3 ҙур малай тал сыбыҡтарынан, төрлө юнышҡыларҙан һал яһарға тотондоҡ. Һал бик ҡыҙыҡ ағып китә ул беҙҙең һыуҙа. Фәрит тал ҡабығын һуйып, һалды нығытып бәйләп тә ебәрҙе. Һал әҙер генә булғас, беҙҙең янға түбән 3 малайҙары килеп етте. Улар да беҙҙең кеүектәр, ҙур ҙа түгел, бәләкәй ҙә түгелдәр. Тик Хәйбулла Рушаны ғына уҫал. Беҙ Оксана менән почтаға атайға яҙған хатты илтергә барғанда, ул гел таш ырғытып ҡала. Үҙенең бер тейҙерә алғаны юҡ. Йә ҡулы салыш ырғыталыр әле. Һаумыһығыҙ, юғары остар, тигән була уларҙың әхәте. Үҙе бер Марат менән генә күрешә. Һаумыһығыҙ, түбән остар, тип яуап ҡайтара беҙҙең Марат. Ҙур малайҙар осрашҡанда шулай итәләр. Һал өҫтөнә һалырға тип, мин ҡоро үлән, ағас япраҡтары йыйып йөрөйөм. Оксана менән Фәһимә яр ситендә генә башмаҡтарына тулған ҡомдо ҡағып ултыра. Һеңлем бер башмағын ҡулына тотҡан, икенсеһен һалып эргәһенә ҡуйған. Һал әҙер, тине Марат. Уны ипләп кенә һыу ситенә килтереп һалды. Фәрит ботинкаларын сисеп, салбар балыҡтарын төрҙө лә һалды эскә этеп ебәрҙе. Тап шул мәлдә күктән осоп, һал өҫтөнә бер һары башмаҡ килеп төштө. Мин Рушандың һелтәнгән ҡулын ғына күреп ҡалдым. Башта аяҡтарыма ҡараным. Минең 2 башмағым да кейелгән көйө тора. Шунда уҡ ялт итеп һеңлемдең яғына әйләндем. Ул һаман да бер башмағын ҡулына тотоп ултыра. Үҙҙәре Фәһимә менән ҡысҡырып һөйләшәләр, ә икенсе башмаҡ уның эргәһендә күренмәй. «Башмаҡ!» тип ҡысҡырып ебәрҙем мин аҙыраҡ торғас. Мин ҡысҡырғанға тиклем үк Марат итектәре менән һыуға инеп китте. Һыу биленә еткәс, ул кире боролдо. Ә һал һаман эскә табан китте. Яр башында һеңлем илап ебәрҙе. Малайҙар араһында тартҡылаш башланды. Фәрит Рушанды төртөп йыҡты. Түбән 3 малайы Әхәт үҙе Рушандың арҡаһына һуҡты. Рушан урам яғына табан тороп йүгерҙе. Ә беҙ һалға ҡараныҡ та ҡалдыҡ. Ул һыуҙың уртаһына уҡ йөҙөп сыҡты. Һал өҫтөндә ҡыҙыл суҡлы башмаҡ, һеңлемдең башмағы бара. «Эх, кәмә булһа», ти Әхәт. «Ә йәй булһа һуң, мин йөҙөп барыр ҙа тотор инем. Ә мин сумып ҡына». Мин һеңлем эргәһенә киләм. Ул тыпырсына илай. Уға ҡушылып, Фәһимә менән Заман да илай. «Илама, Оксана, илама. Хәҙер сисәм дә бер башмағымды һиңә бирәм», тим мин. Үҙем һаман һалға ҡарайым. Һал алыҫайғандан алыҫая бара. Хәҙер башмаҡтың суғы ла күренмәй.
Китте, өләсәйем май бүләге итеп килтергән бер башмаҡ. Мин яр буйлап һуҙылған таҡыр һуҡмаҡты күреп ҡалдым. Беҙ ул һуҡмаҡтан йүгереп, әллә ҡайҙа тиклем еткәнебеҙ бар. Берәүгә лә әйтеп-нитеп тормай, башмаҡ артынан торҙом да йүгерҙем. Яр буйынан ғына һуҡмаҡ үҙе алып бара. Мин әҙерәк киткәс тә, һуҡмаҡ арҡыры ятҡан сыбыҡ-сабыҡҡа абынып йығылдым да танауым менән һөрлөгөп киттем. Танау аҫтынан йылы нәмә тамала башланы. Ҡул һыртым менән һөртөп алдым. Ҡан. Һикереп торғас та һыу өҫтөнә ҡараным. Һал инде күҙҙән юғалып бара. Мин ҡысҡырып илап ебәрҙем дә тағы ла шәберәк йүгерергә тотондом. Инде һал менән минең ара яҡыная башланы. Йылғаның бер боролған ерендә башмаҡты ҡыуып та еттем. Ана бара ул. Үрелеп кенә алыр инем дә бит, буй етмәй. Их, әкиәт малайы булһам ине мин. Берәй аҡҡош килер ине лә, суҡышына ғына эләктереп алып бирер ине шул башмаҡты. Мин дә уның берәй йомошон тыңлар инем. Бик оҙаҡ барғас, һал йылға өҫтөнә ауған бер ҙур талдың ботағына килеп эләкте. Бер аҙ тартышып торғас, ул тағы ысҡынып китте лә һыу өҫтөндә әйләнә башланы. Ситкә лә сыҡмай, уртаға ла китмәй. Өйөрөлөп тик йөрөй бер тирәлә. Ырғаҡлы берәй оҙон ҡолға булһамы, мин тартып ҡына алыр инем дә бит. Ҡояш һыу өҫтөн ялт иттереп ялтыратып тора. Ҡарап та булмай, күҙ сағыла. Күрмәйме икән ни инде? Иртән үҙе шатланып ҡараған башмаҡтарҙың береһе ни хәлгә төштө бит? Мин һыуҙың ситенә үк килеп ҡарап торам. Ағып барған ҙур ағастың башы һалды төртөп ебәрҙе. Һал әйләнмәнән ысҡынып йәнә ағып китте. Һал аға, мин йүгерәм. Һал аға, мин йүгерәм. Диңгеҙ алыҫмы икән әле? Алыҫ та ҡалмағандыр инде. Диңгеҙгә етеп булһа ла тоттормон мин ул башмаҡты. Бер ҙур ағас төбөнә еткәс, минең алдыма ялбыр ҡолаҡлы ала эт килеп сыҡты. Ул ике аяғын һуҙып, һуҡмаҡҡа ултырҙы ла ҡуйҙы. Үҙенең ауыҙынан оҙон ҡыҙыл теле һалынып төшкән. Мин ҡурҡманым унан, тик илауымдан ғына туҡтаным. Башта этте бер ситтән урап үтергә уйлағайным, ялбыр ҡолаҡ минең алға һикереп сыҡты ла ырылдап ебәрҙе. Мин ҙур тирәк торған икенсе яҡҡа йүгерҙем. Эт тағы минең алдыма килеп баҫты. Өрмәй ҙә, ебәрмәй ҙә. Шул арала көмөшлө һалды тағы алыҫҡараҡ алып китте. Их, ошо мәлдә ат менгән атайым бер ҡулына мылтыҡ, бер ҡулына ҡылыс тотоп килеп сыҡһа ине. Был дошман эт үҙе ҡурҡып ҡасыр ине. Этләй бит мине был ала эт. Мин берсә ағып киткән башмаҡҡа, берсә йәмһеҙ ала эткә ҡарап торам. Бына һал күҙҙән дә юғалды. Ҡапыл урман яғынан кеше тауышы яңғырап килде. Барбос! Барбос! Шуны ғына ишеткәс тә теге ялбыр ҡолаҡ торҙо ла сапты. Мин алға йүгерҙем. Тағы ла 3 рәт йығылғанымды ла, тубыҡтарымды ауырттырғанымды ла, битемде ағастан сыйҙыртҡанымды ла һөйләп тормайым. Йөрөгән саҡта ундай ғына хәлдәр була инде ул. Был юлы мин тағы ла шәберәк йүгерҙем. Ә һал минән әкренерәк йөҙә. Бына мин уны тағы ҡыуып еттем. Туғанымдың башмағына бер бәләкәс кенә ҡош килеп ҡунған. Уға рәхәт. Их, шул әкиәт ҡошо булһа, бер генә һүҙ әйтер инем үҙенә. Шул ҡошсоҡҡа ҡарап ҡына барғанда, миңә ап-аҡ һаҡаллы бер бабай осраны. Ул иңбашына бер ишкәк һалған, арҡаһына тубал аҫҡан. Ҡайҙа йүгерәһең былай, улым? Үҙең ҡанға туҙып бөткәнһең, ти бабай. Ана башмаҡ, өҫтөнә ҡош та ҡунған, тим мин. Беҙ түгел, уны һал өҫтөнә Рушан ташланы. Һеңлемдеке, ул илай. Ана, күрәһеңме, бабай? Бабай ҡулын ҡаш өҫтөнә ҡуйып һыуға ҡарап тора. Асыҡ ҡына күрмәйем шул, улым. Күр инде, бабай, күр, ана ғына бит. Бабай арҡаһындағы тубалын һалып, кәкре ағасҡа элеп ҡуйҙы ла, тиҙ атлап, һуҡмаҡ буйлап кире китеп барҙы. Мин уның артынан йүгерә-йүгерә генә эйәрә алдым. Бер йырғанаҡты сыҡҡас, бабай яр аҫтынан төшөп китте. Мин дә унан ҡалышманым. Унда йыуан талға бәйләнгән кәмә тора.
Бабай кәмә бауын систе лә ишкәген алып кәмә эсенә баҫты. «Йә, улым, ултыр, киттек», — тине ул. Мин кәмәгә ултырҙым. Һал тағы күҙҙән юғалды. Теге ҡош ҡына алып китмәһә ярар ине башмаҡты. Ул да Рушан кеүек уҫал булһа, һыуға ла төртөп төшөрөр әле. Тиҙерәк ҡыуып етһәк ине лә бит. Бабай кәмәгә баҫҡан көйө ҡыҙыу-ҡыҙыу ишә бара. Аяҡҡайы ғына тайып китеп, бабай һөрлөгөп ҡуймаһа ярар ине, тип ҡурҡып бөттөм. Ул-был булманы. Бына беҙ һалды ҡыуып еттек. Теге ҡош осоп киткән инде. Бабай ниңәлер башта һалды ситләберәк үтеп китте. Шунан алға сығып кәмәне арҡыры борҙо. Бына күрҙегеҙме инде? Һал үҙе тап бабайҙың ҡаршыһына ғына килеп кәмәгә һуғылды. Бабай һеңлемдең ҡыҙыл суҡлы һыңар һары башмағын үрелде лә алды. «Әһә, ҡаптыңмы ҡармаҡҡа? Бына ниндәй һәйбәт икән был бабай!» Бабай башмаҡты миңә бирмәй, кәмә төбөнә ҡуйҙы. «Йә төшөрөп ебәрер быға бирһәм», тип уйлағандыр әле ул. «Төшөрмәҫ инем, ҡыҫып тотор инем». Беҙ инде яр буйлап ҡына ҡайтыр яҡҡа табан йөҙөп барабыҙ. Бабай ишкәк ишә, мин унан әкрен генә һорайым. «Һин әллә әкиәт бабайымы?» «Юҡ, мин ысын бабай, балыҡсы Яҡшығол ҡарт мин», ти ул. «Һин үҙең ысынһың, үҙең Яҡшығолһоң, үҙең бик яҡшыһың», тим мин. Бабай өндәшмәй. Кәмә мороно ярға килеп төртөлдө. Мин сөйлөгөп китә яҙҙым. Беҙ бая ултырып киткән ергә килеп еткәнбеҙ икән. «Сыҡ инде, улым», ти бабай. Башта кәмәнән мин төштөм, унан һуң башмаҡты алып бабай сыҡты. Ул кәмәне бәйләгәс, яр башына мендек. Шунда ғына бабай һеңлемдең ҡыҙыл суҡлы һары башмағын миңә бирҙе. «Мә, улым», тине бабай. «Бик килешле икән башмағы ла, һаҡлап ҡына кейһен инде туғаның». «Рәхмәт, бабаҡай», тинем мин. Уның биленән генә ҡосаҡлап алдым. Муйынынан ҡосаҡларға буйым етмәй бит. Килгән һуҡмаҡтан бабай менән икәүләп ҡайтып киттек. Ул мине етәкләп алды. Бер һай ғына урынға еткәс, бабай минең битемде, ҡулдарымды йыуҙырҙы. Беҙ икебеҙ ҙә ус менән генә шунда һыу ҙа эстек. Ҡалай рәхәт булып китте. Ана бит, ҡоштары ла матур итеп һайлап торалар. Ҡояш һуң, ҡояш. Ҡайҙа, юғарыға уҡ менеп киткән ул. Һыу өҫтөндә, бибик-бибик тип, аҡсарлаҡтар осоп йөрөй. Ағастар ҙа, әле генә үҫеп сыҡҡан һары сәскәләр ҙә, ҡоштар ҙа, бабай ҙа, мин дә, бөтәбеҙ ҙә шатланабыҙ. Шатланмаҫлыҡмы ни? Үҙе яҙ, үҙе йылы, үҙе рәхәт. Үҙемдең ҡулымда табылған башмаҡ та бар. Кәкре ағасҡа еткәс, бабай тубалын алып арҡаһына аҫты. Беҙ инде тауыш-тынһыҙ ғына барабыҙ. Бабай туҡтап, бишмәтенең түш кеҫәһенән оҙон сылбырлы сәғәтен алып ҡарай. «Бәй, улым, беҙ бит байрамға һуңға ҡалабыҙ. Сәғәт 9-ҙы һуғырға тора. Әйҙә, ҡыҙыуыраҡ киттек», ти. Байрам! Мин әллә нишләп киттем. Һуңға ҡалмаһаҡ ҡына ярар ине. Мин бабайҙың салғыйынан тартҡылайым. «Әйҙә йүгерәбеҙ, әйҙә!» тим. «Минең итектәрем бик ауыр шул. Бар, һин алдан йүгер, бар!» тип ул мине етәкләп үҙ алдына сығара. Башмаҡты яйлап ҡына тотоп алдым да, һуҡмаҡ буйлап ысҡындым ғына. Ә байрам бөткән булһа? Их, ошо Рушанды! Ниҙәр генә күрмәнем шуның арҡаһында. Һеңлемде илатып бөттө. Артҡа әйләнеп ҡарап алам. Баштараҡ бабай бик ҡалышмағайны ла, һуңынан ҡалышты. Ә кемдәр йүгереп килә һуң былай табан? Берһе ҙур, икеһе бәләкәй. Әллә уларҙың да башмаҡтары ағып киттеме икән? Мине күргәс, улар тағы ла шәберәк йүгерә башланылар. Таныным. Ҙурыһы әсәйем. Тегеләре кемдәр тиһегеҙме? Берһе Марат, ә иң арттан йүгергәне Оксана. Бына кемдәр килә. Хәле бөткән әсәйем килеп етә лә мине күтәреп ала. «Ҡотомдо осорҙоң бит, балаҡайым!» Ул мине ҡыҫып-ҡыҫып ҡосаҡлай. Биттәремдән, баштарымдан үбә. Ә минең бөтә уй байрам хаҡында. «Байрам бөтмәнеме әле?» тим мин.
Матур түбәтәйе менән битендәге тирен һөртөп торган Марат яуап бирә. Юҡ әле, башланманы ла. Иң һуңынан Оксана килеп етә. Шунда уҡ әсәй мине ергә төшөрә. Һеңлем мине йүгереп килеп ҡосаҡлап ала. «Йәмил, Йәмил!» ти ул. «Ә беҙ ҡурҡып бөттөк!» ти. Мин уға башмаҡты бирәм. «Балыҡсы Яҡшығол бабай менән икәүләп тотоп алдыҡ, кәмә менән барып». Һеңлем башмағын күкрәгенә ҡыҫа. Әсәй бигерәк ҡыуана инде. Икебеҙ дә табылдыҡ бит. Мин дә, башмаҡ та. Беҙҙең янға Яҡшығол бабай килеп туҡтай. «Байрам ҡотло булһын, Көнбикә. Һинең улыңмы ни был?» «Минеке. Рәхмәт инде, Яҡшығол ағай. Юғиһә байрамдың йәме китә яҙҙы бит». «Сая малайға оҡшай». «Ярай, ярай. Бик һәйбәт. Беҙҙең заман сая ирҙәр һорай». Башмаҡ артынан үҙе төшөп китмәһә ярар ине тип ҡурҡтыҡ. Бигерәк туған йәнле бала. «Барығыҙ, балалар, барығыҙ. Алдан йүгерегеҙ», ти әсәй. Беҙ әсәй менән Яҡшығол бабайҙы артта уҡ ҡалдырып урамға килеп инәбеҙ. Урамдың түбән осондағы клуб башында ҙур ҡыҙыл флаг талпынып-талпынып елберләп тора. «Байрамға килегеҙ! Байрамға килегеҙ! Балалар!» тип беҙҙе саҡыралыр әле ул ҡыҙыл флаг. Мин ысын флаг тотоп барам. Өләсәй әйткәндәй, суҡтай ғына кейенеп, яңынан урамға сығабыҙ. Беҙ бит күмәкбеҙ, һанап та бөтөрөрлөк түгел. Иң ҙурыһы Баҙамша бабайҙың ҡыҙы Тәскирә апай. Ул әллә нисәнселә генә уҡый инде, әллә 6-ла, әллә 7-лә. Клуб түбәһендәге флаг һаман да беҙҙе саҡырып елберләп тора. Беҙ шул флаг яғына табан китеп барабыҙ. Байрам һайын кешеләр башта шунда йыйылалар ҙа, байраҡтар күтәреп, урамдар буйлап уҙалар. Мин әсәйем менән байрамда 2 рәт йөрөгәнем бар. Береһе былтыр майҙа, береһе октябрҙа. Былтыр майҙа мин арыным да, әсәйем әҙерәк кенә күтәреп барҙы. Бәләкәс инем шул әле мин ул саҡта. «Ә ниңә һуң байрамда кешеләр урамға сығып йөрөйҙәр, әсәй?» тип һораным мин шул саҡта. Әсәйем миңә һөйләп бирҙе. «Донъяла беҙҙең дуҫтарыбыҙ ҙа, дошмандарыбыҙ ҙа күп. Беҙ күмәкләшеп урамдарға сыҡҡас, алыҫ илдәрҙәге дуҫтарыбыҙ беҙҙе күрәлә. Ана, беҙҙекеләр ни саҡлы, үҙҙәре берҙәм, үҙҙәре көслө, тип шатланалар. Бөтәбеҙ ҙә бергә йыйылғас, күңелле була бит». «Ә дошмандар ни эшләй?» тип һорайым мин. «Дошмандар ҡурҡалар. Уларҙың ҡоттары оса. Белдеңме инде?» «Белдем инде. Дошмандың да кемлеген беләм мин. Фашистар йә буржуйҙар. Шуларҙы еңеп йөрөй бит инде, атай». Бына беҙ күмәкләшеп урамға сыҡтык. Дуҫтар шатланһындар, ә дошмандың ҡото осон. Алдан вожатый Марат бара. Уның артынан Фәрит менән мин, беҙҙең арттан бәләкәстәр эйәргән. Тәскирә апай ситтән генә атлап килә. Түбән осҡа яҡынайған һайын беҙ күбәйә барабыҙ. Осраған бөтә бала беҙгә килеп ҡушыла. Ҡалай күңелле икән байрамға барыу. Клуб янында халыҡ бик күп. Ҙурҙар төркөм-төркөм һөйләшеп торалар. Егеттәр менән ҡыҙҙар түңәрәкләнеп баҫҡандар. Түңәрәк эсендә ниҙәр барын алыҫтан күреп булмай. Әллә бейейҙәр инде. Бер ҡыҙ ҡысҡырып-ҡысҡырып йырлай. Минең кеүектәр йүгереп уйнап йөрөй. «Килеп еттегеҙме? Ҡарттар бик һуңлап йөрөйһөгөҙ», ти беҙгә бер ағай. Үҙе көлә. Уның исеме Рәшит. Ҡыҙыҡ һүҙ әйтә Рәшит ағай. Бәләкәй кешеләргә ҡарттар ти. «Былар килгәс, ҡуҙғалырға ла ярайҙыр инде, Рәшит», ти уҡытыусы Сания апай. Мин уны беләм. Ул матур апай беҙҙең оста тора. Кешеләр теҙелә башлайҙар. Беҙҙе, бәләкәс балаларҙы, иң алға килтереп баҫтыралар. Мине Оксана менән йәнәшә ҡуялар. Минең икенсе яҡта артҡы урамдың бер малайы. Мин уны таныйым да, исемен генә белмәйем. Фәрит менән Фәһимә беҙҙең артта. Марат әллә ҡайҙа буталып ҡалды, күренмәй. Мин артҡа әйләнеп, әсәйемде эҙләйем. Тик табып ҡына булмай. Оксана минең беләгемдән тарта. «Йәмил, ана әсәй», тип һеңлем бармағы менән төртөп күрһәтә. Әсәй беҙҙең алға килеп сыҡты. Үҙе шат, үҙе матур беҙҙең әсәйебеҙ.
Әле уның ҡайһы ерләре беҙҙең әсәгә оҡшамаған да төҫлө. Етәкләшеп кенә йөрөгөҙ, йәме, тине лә әсәйем ҙурҙар теҙелгән яҡҡа китеп тә барҙы. Беҙ ҡул болғап тороп ҡалдыҡ. Бер пионер апай алда торған бөтә балаларға ла бәп-бәләкәс кенә ҡыҙыл флагтар таратып бирҙе. Тик миңә генә етмәй ҡалды. Мине күрмәй үтте ахыры. Ул тиклем бәләкәй ҙә түгелмен инде. Миңә ҡыйын булып китте. Теге артҡы урам малайы менән Оксана бер юлы ҡысҡырып ебәрҙеләр: «Апай, апай, был малайға флаг етмәне!» Оксананың «был малайға» тип әйтеүе миңә оҡшамай. Йәмил тиһә лә ярар ине лә инде. Башымды түбән эйеп кенә ҡарап торам. Теге апай шәп-шәп кенә атлап ҡайҙалыр китеп барҙы. «Йәмил, Йәмил, алмашлап тоторбоҙ, үпкәләмә, Йәмил!» Был һүҙҙәрҙе миңә һеңлем әйтә. Уның тауышы миңә тағы ла яғымлыраҡ булып ишетелә. Мин илап ебәреүҙән ҡурҡып башымды күтәрмәйем. Шул саҡ башмаҡтың ағып китеүе лә, ҡыҙыл телле ала эт тә, танау ҡанағаны ла иҫкә килеп төшә. Әллә минең бәхетем юҡ инде? Бик ҙур флаг тотоп беҙҙең алға бер апай килеп баҫты. Инде ҡуҙғалып ҡына киттек тигәндә, баяғы пионер апай килеп етте. Ул ҡулына оҙон һаплы ысын флаг тотҡан. Флагы бик ҙур түгел, шулай ҙа ысын. Ә һиңә иң матурын бирәм. Ҡара әле, ҡара нисек елберләй, ти апай, үҙе флагтың һабын миңә тоттора. Мин тиҙ генә флагтың һабын эләктереп алам, үҙем юғарыға ҡарайым. Ҡыҙыл ебәк баш өҫтөмдә ҡош шикелле талпынып тора. Әйтерһең, ул ҡыҙыл ҡош бейеккә, әллә ҡайҙарға осоп китергә теләй. Үҙе мине лә күтәреп алырға итә. Әгәр флаг мине күтәреп алып китһә, мин иң элек атайым янына барып төшөр инем дә, флагымды атының эйәренә ҡаҙап ҡуйыр инем. Шунан һуң беҙ атайым менән икәүләп фашистарҙы еңеп бөтөрөргә, атты елдереп кенә китер инек. Ҡыҙыл флагтан ҡурҡып, фашист ҡасыр ине. Ә һуң ошо бөтә халыҡ осоп ҡына дошман алдына барып төшһә, ҡурҡыуҙан йөрәге ярылыр ине тегенең. Ә дуҫтар инде шатланып бөтә алмаҫтар ине. Дуҫтар үҙҙәре лә беҙгә ҡушылып китһә, тағы ла күмәгерәк булырбыҙ. Оксана минең еңемдән тарта. Ҙур байраҡ тотоп торған апай алға уҡ киткән. Бөтә халыҡ та ҡуҙғалған. Мин бер үҙем тороп ҡала яҙғанмын. Ярай әле һеңлем бар. Мин атлай торғас, флагым тағы ла ярһыбыраҡ талпынырға тотондо. Беҙ инде урам буйлап барабыҙ. Беҙҙең яҡ-яҡтағы өйҙәр ҙә, канау буйындағы яңы бөрөләнеп килгән ағастар ҙа, эргәмдәге балалар ҙа миңә бәләкәсләнеп киткән төҫлө күренәләр. Әллә мин үҙем шулай кинәт кенә үҫеп киттемме икән? Мин атлап барған да төҫлө түгелмен. Ысынлап та, ҡулымдағы флаг, ҡыҙыл флаг, мине осороп ҡына алып бара ахыры. Артта йыр башланылар. Мин дә ул йырҙы ишеткәнем бар. Ләкин был юлы ул әллә ҡайҙан йыраҡтан яңғырап килгән һымаҡ тойола. Минең дә йырға ҡушылғым килә. Тик ниңәлер тауышым тамағым төбөнән тышҡа сыҡмай ҡала. Күҙ ҡырыйым менән генә Оксанаға ҡарап алам. Уның да ирендәре ҡыймылдай. Артта яңғыраған йыр бөтә байраҡтарҙы ла елберләтеп, баш өҫтөнән ағып үтә. Мин тағы ла ныҡ итеп башымды юғары күтәрәм. Флагым ел көйөнә бәүелеп бара. Оксана минең беләгемдән тота. «Йырла, Йәмил, рәхәт бит!» «Эйе, Оксана, бик рәхәт!» тип бышылдайым мин. Һеңлем миңә эйелә төшөп йырларға тотона. Үҙебеҙҙең ҡапҡа төбөнә еткәс, өләсәйемде күреп ҡалдым. Ул ҡойма эргәһенә баҫҡан да, үткән кешеләргә йылмайып ҡарап тора. Ул беҙҙе эҙләйҙер әле. Беҙ аяҡ остарына баҫып, уға күренергә тырышабыҙ. «Өләсәй!» тейбеҙ. Оксана менән мине тапҡас, уның йөҙө тағы ла асылып китә. Өләсәйҙе күргәс, минең иҫемә башмаҡтар килеп төшә. Мин түбән ҡарайым. Оксана менән икебеҙҙең дә яңы башмаҡтар кейгән аяҡтарыбыҙ туп-туп баҫып килә. Инде йыр ҙа алыҫтан ишетелгән кеүек түгел. Хәҙер мин үҙем дә йырға ҡушылам. Һәм бөтә урамды гөрләткән йыр, әйтерһең, бер минең күкрәгемдән генә сыға. Мин шулай ҡысҡырып йырлайым.
Ана өйҙәр ҙә, ағастар ҙа элекке кеүек кенә күренәләр. Бәләкәй ҙә түгел, ҙур ҙа түгел. Тик аяҡтарым ергә баҫҡанды ғына һиҙмәйем. Мин эргәмдәге теге артҡы урам малайына ҡарайым. Уның бәләкәс кенә танауы өҫтөндә бөрсөк-бөрсөк тир ялтырап тора. Атлаған һайын үҙенең итләс бите терт-терт ҡалтырап китә. Миңә ҡыҙыҡ булып тойола. Ниңә бер уның ғына бите шулай һелкенә икән? Тиҙ генә һеңлемә лә күҙ һалып алам. Ул туп-тура алға ҡарап атлап бара. Уның зәңгәр күҙҙәре саҡ ҡына ҡыҫыла төшкән, ә ҡулындағы кескәй генә флагы елберләй, ҡуңыр сәсенә тейеп-тейеп китә. Үҙе ниңәлер әҙерәк турһайған да төҫлө. Ҡапыл минең ҡолағыма кемдер бышылдаған кеүек була. Юҡ, берәү ҙә бышылдамай. Мин үҙем эстән генә шулай уйлайым. Һиңә, Йәмил, ысын флаг тотҡас, бик рәхәт тә бит. Барыһына ҡарағанда ла рәхәтерәк. Уларҙың ысын флаг тотҡолары килмәйҙер шул. Мин бөтәһенә лә, Оксанаға ла, Фәриткә лә, Фәһимәгә лә, артҡы урам малайына ла бик-бик рәхәт булыуын теләйем. Тотам да, хәҙер флагты башта һеңлемә бирәм. Ул саҡ ҡына барғас, Фәриткә бирер. Шунан һуң ҡулдан ҡулға китер дә барыр. Ҡалай яҡшы булып сығыр. Мин һеңлемдең еңенән тотмаҡсы итеп ҡулымды һуҙам, тик шунда уҡ туҡталып ҡалам. Ә әсәйем беҙгә уҡыған ҡыҙыҡлы китапта нисек ине һуң? Ундағы бер һалдат һуғышта яраланғас та, үҙенең ҡулындағы байраҡты ташламаған да, берәүгә лә бирмәгән дә. Байраҡ ул изге әйбер, тине миңә әсәйем. Изге ул үтә һәйбәт тигән һүҙ. Байраҡ ни, флаг ни, икеһе лә бер үк инде. Бәлки, минең ҡулымдағы ла байраҡтыр әле. Мин флагтың һабын тағы ла ҡыҫыбыраҡ тотам. Ер тынған арала уның ҡыштырлауы ла миңә ишетелеп китә. Юҡ, флаг кемгә бирелгән, шуның ҡулында ҡалырға тейеш ул. Бирһәм, теге пионер апайға ғына бирермен. Алдағы апай Тимербулат бабайҙар тыҡрығынан ҡыр яғына боролдо. Беҙ бөтәбеҙ ҙә ҡыр яғына сыҡтык. Һай соҡорға етәрәк, бер таш өйөмө янында бөтә халыҡ туҡтап ҡалды. Шунда ғына баяғы пионер апай минең флагымды килеп алды. «Ҡулың талғандыр инде, туғаным», — тине ул. Ә минең ҡулым саҡ ҡына ла талманы. Флаг тотҡан кешенең ҡулы таламы икән? Бармаҡтарым ғына ойоно. Уныһы иҫәпкә лә кермәй инде. Ҙурҙар бөтәһе лә таш өйөмөн уратып алдылар. Рәшит ағай таш өҫтөнә менеп баҫты. Мин уны саҡ ҡына күреп ҡалдым. Ҡайҙандыр Марат килеп сыҡты. «Әллә-лә-лә, берәүҙәр ысын флаг тотоп барҙымы ни?» — тине ул. Шунан минең иңбашҡа ҡулын һалды. «Әллә көнләште тиһеңме?» «Көнләшмәнем дә, күҙ генә ҡыҙҙы әҙерәк». Мин бер һүҙ ҙә әйтеп өлгөрә алманым. Һеңлем килеп етәкләп алды. «Әйҙә, әсәйҙе табабыҙ, Йәмил», — тине ул. «Һин ысын флаг тотоп барғас, ҡалай яҡшы булды. Әсәй ҙә, өләсәй ҙә, Мансур бабай ҙа шатланыр әле. Мин дә шатландым. Әйҙә инде». Беҙ халыҡ артында етәкләшеп, йүгереп йөрөгәндә, кемдеңдер ҡулдары икебеҙҙе бер юлы ҡосаҡлап алды. Был әсәй ине. Ул Оксананы йәһәт кенә күтәреп, иңбашына ултыртты. Шунда уҡ мине лә ағас аяҡлы бер ағай эләктереп алып, елкәһенә атландырҙы. Мин осоп ҡына килеп ҡундым. Хәҙер Оксана менән икебеҙгә бөтәһе лә күренеп тора. Таш өҫтөнә баҫҡан Рәшит ағай ҡулындағы фуражкаһын болғай-болғай һөйләй. Фуражкаһындағы йондоҙо көҙгө киҫәге кеүек ҡояшта ялтырап-ялтырап китә. «Йәшәһен бөйөк партия!» — ти Рәшит ағай. Үҙе таш өҫтөнән һикереп төшә. Бөтә кешеләр ҙә «Ура!» тип ҡысҡыралар. Үҙҙәре сәпәкәй итәләр. Оксана менән беҙ ҙә сәпәкәй итәбеҙ. Беҙҙе ергә төшөрҙөләр. «Арығанһығыҙҙыр инде, балалар. Барығыҙ, ҡайтығыҙ», — тине әсәй. «Ә һин, ҡыҙым, флагыңды миңә бир. Апайыңа мин үҙем бирермен. Йәме?» Беҙ йүгереп ҡайтып та киттек. Тыҡрыҡҡа ингәндә беҙ артыбыҙға әйләнеп ҡараныҡ. Бөтә кешеләр ҙә йырлашып ҡайтып килә ине инде. Ниҙәр менән генә һыйламаны беҙҙе өләсәй ул көндө. Беҙҙе лә
Байрамды ла ярата бит ул. Ниҙәр менән һыйланғаныбыҙҙы һеҙгә әйтә алмайым инде. Мин тегене ашаным, мин быны ашаным, тип һөйләп йөрөү бер ҙә килешә торған эш түгел, ти өләсәй үҙе. Юҡ, ул һүҙҙәрҙе беҙгә әйтмәй, әллә ниндәй бер апайға әйтә. Ә беҙ һөйләнеп йөрөһәк, беҙгә лә әйтер. Тап ошо көндө мин һеңлемде баҡсалағы ҡайын төбөнә алып килдем. Теге элек әйткән хазинаны соҡоп алып, бөтәһен дә уға бирҙем. Матур тәтәй быялалар менән һәйбәт таштар ғына 3 кеҫә булды. Ҡалғаны бөтәһе лә тимер-томор ине. Улар Оксанаға оҡшап етмәне. Ярай, торһон әле ул тимерҙәр. Мин һуңынан берәй нәмә эшләрмен уларҙан. Дауамы бар.